saudara yang beribadah secara live streaming dimanapun saudara berada. Kiranya kuasa Tuhan, mujizat Tuhan terjadi di tengah-tengah keluarga saudara. Selamat bergabung dalam ibadah agar kesembuhan ilahi dan lepasan resesi ekonomi. Tuhan memberkati kita semua. Puji Tuhan. Baik, kita buka Alkitab kita bersama di dalam kitab Yesaya pasal 43 ayatnya yang ke-7. Satu ayat kita baca bersama-sama. Yesaya 43